Manya buna bwanchani mbw'amaiso mioyo etamanyaini. Aya nigo agocha amaiga y'egekora ki'ogoichania koenekigwa ase omosae oyomo ase erieta Gideon Makori, ancheranete komoita omwanchi oye Faith Kemunto amatuko atato aetire. Egento kiagerete gochakigwa kw'omoroberi bw'okoyotindokora omobere oyio. Omobari bw'eserekari, naboigo abobisa b'obotuki, nigo bakageire gochia gochakia omoroberi bw'ogotindokora omobere oyio Faith Kemunto, oyio okageire goitwa na gotindekwa ase ribwago ime ya Maosa, gose Maosi, eward ya Nyamai ebunge ya West Mugirango, ekaunti ya Nyamira, nomwanchi oye oyio Gideon Makori bw'emiaka 23. Nigo bono eamate ya nyagosira yabereke gwesokia bene naboigo gosaba egetambo kerokoimokigwa, erio omwana obo oyio okageire gosoa ase university ewiki eye anyore oboene bwaye. Omoriki oito Stephen Nyariki Embunde noroboti orwo. Abobisa b'obotuki, naboigo omobari bw'omobere nyamira, nigo bagenderete namaariganio y'okoyatindokora omobere bw'omoiseke ase amarieta Faith Kemunto, oyio okageire goitwa nomosani oye omomura ase obwanchani Gideon Makori, na koyotindeka ase ribwago ase ekenyoro kia Maosi, ime y'ewodi ya Nyamaiya West Mogrango ime ya Nyamira. Sister wangu ambaye anakaa Nairobi. Sasa tukajadiliana tukasema hiyo ni ngumu kwa sababu hatujui mtoto ako wapi, simu achukui. Tukamwambia aende aweke report polisi. Wakaenda wakaripoti, wakaandikiwa statement. Sasa simu wakaanza kufuata simu, wakaenda sa Safaricom wakafuata hiyo simu mpaka ikafika mahali simu yake ilikuwa kwenda mpaka huko kwa hiyo nyumba, wakapata huyu mama mama ya huyo kijana ambao wanasema alikuwa rafiki yake, mama ndiye alikuwa na hiyo simu, na inasemekana ya kwamba walitoa ile sim card ya Faith Kemunto wakaweka sim card nyingine, lakini simu ilikuwa ya Faith. Sasa wakaambia huyo mama afungue nyumba ya kijana. Mama akasema ana kifunguo. Askari wakafunja hiyo nyumba kuingia, wakapata viatu ya Faith Kemunto. Tukachimba kidogo tukakuta kumbe mwili iko chini, nywele ikaonekana na mwili ingine kidogo tu ikaonekana kiasi. Wakasema hawana uwezo ya kumtoa mpaka waende wapate court order ama wapate government pathologist ambaye atafufua hiyo mwili. Rafiki yake alipomuita akaambia mama yake ya kwamba mama, ninarudi mwendo wa saa 11 ya jioni, lakini hakurudi mpaka tuliposikia ya kwamba amepatikana katika mahali mchanga unachimbuliwa. Sasa sisi tunahuzunika, tunaomba serikali yetu ifanye haraka ndio hata wazazi wapate afueni kidogo, hata sisi wananchi tupate afueni kidogo. Gideon Makori nigo aenegetie gwancherana komoita omwanchi oye oyio bakageire gochia kogenda ewiki eye iga gochia kogendereria amasomo ase University ya Machakos. Because he had been staying at Nairobi when she finished the form 4. She has been staying with my sister and even my brother who are staying at Nairobi. Since then, we had preparing her to go back to join Machakos University. So we said she comes back here, do some 2-3, we prepare her so that he go and join the university. Nigo efamiri ya nyagosira eyio ere nobororo obonene yaganirie oboene boikeranigwe ase ogoitwa kw'omwana obo. Ekero abanyanyimbo abatuki bagendererete koringoria esimi y'omokagerwa bw'oboiti obwo. Husunika sana ama mimi mwenyewe ninahusunika kwa sababu ya huyu mtoto Faith ambaye alikuwa anatuusia maziwa. Stephen Nyarikembunde, Ensoko TV.